Бу күннэргэ Аммаҕа Россияҕа уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит республикаҕа үлэ сылыгар сөп түбэһиннэрэн улуус үөрэх салалтатын инспекторскай сулууспатын историятыгар анаммыт «Уважая труд инспектора» диэн кинигэ күн сирин көрдө. Тэрээһиҥҥэ араас сылларга үлэлээбит инспектордар уонна билигин үлэлии сылдьар специалистар мустаннар кинигэ туһунан санаа атастастылар. Кинигэҕэ араас сылларга 1904 сылтан бэтэрээ үлэлээбит инспектордар ааттара үйэтитиллэн киирдэ. Итиэннэ бу кинигэ Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһиттэ Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Амма улууһун бочуоттаах гражданина, педагогическай наука кандидата Ирина Степановна Барабанова сырдык аатыгар ананна. Ирина Степановна 2001 сыллааха үөрэх салалтатыгар инспекторскай сулууспаны тэрийсибит биир бастыҥ специалист, сатабыллаах салайааччыта. Кинигэ 100 экземплярынан Амма олоҕо хаһыат редакциятыгар бэчээттэнэн таҕыста. Туох хайдах дьоннор үлэлээн ааспыттарый? Тугу үлэлээн, кинилэр бу үөрэх хаачыстыбата тупсарыгар сүдүк эмиэ туохтара баһаам баллаҕа дии, кинилэр өҥөлөрө. Ол ону бэлиэтээммит биһиги улууспутугар, биһиги оройуоммутугар бу түөрт сыллартан саҕалаан кимнээх инспектордарынан үлэлээбиттэрин туһунан кэпсээммит бу кинигэни таһаардыбыт.